Lungme hangge rasaume kehung kanri tew di de lei kacheube ze, ai ’mpuiki tewbe gene ngaupat ti de lei. Aipau haimena ze Zeme Mansa ge kelum de lei, zai namai ’ntak mai gu Zeme Mansa update tew ra hangge chang lak tibe ziegene haimena ze railangbe tew ze kelunbe kie gai de lei. Zai a zi zene Wangriame, zai namai gu, ’ntak mai gu Zeme Mansa ze update tew ra hangge chang lak tibe ze lo kene tanangpat ze ’mbei ra hangge chang dibe ziegene update tew ra hangge chang lak ti de lei. Leuse du nangnui ra ta gaibe tew mak ze nangnui ne kelunbe pei gai ze, mâti mak ze zie kena kechum ne changge Zeme Mansa ze update tew dai ra hangge tewsing gu de lei. Chipau ziegene haimena ne kegui lak kaibe tew mak ze, haimena ne mira ta gai mak ze, Zeme Mansa ze pi gai ze bam ra hangge kiam gai de lei. Zai chirunne mak ze Zeme Mansa channel ge nangnui ne pehî ’nsangne ge pi gai ze support tew gai ze bam beibe ziegene haimena ze misuibe ketop sam pei gai de lei. Zai chuna nang ’mpuiki ai ngau bam ze aigene Maibang, Maibang gene Mahur Haflong tatbe ’mpuiki da. Zai gene tat hang dezaine alia tatbe ze kelo gube ’mpui, zai ’nchaikui, zai Guilong Heraka tatbe ’mpui de lei. Aize aram de lei, leuse du aiga ki kerunne alia pelung tat gu dezaine ki misongga ze ngau gu lei. Zai anui Zeme ram ge, Assam ge lungme hangge, Dima Hasao District ge, rasaume ne majority chang ze power teibe ziegene anui Zeme hangge develop tew gai mei tew gai mak mei, dichu ’nto chube tâ tew gai mei tew gai mak mei kacheube ze keduine leuse du nangnui haimena suage teilia gu lei. Chipau ziegene aiza Zeme News du ma da, chipau ziegene mihangsam ne Zeme News ma lau ze pie gai langme lei bam ziegene, pie gai langme leina video ze skip tew dui lei kacheube ze, video bang chu mak suage zai video tew chu mak suage rangtuâ gai de lei. Chuna tatchu la da, zai aize ’mpuiki ze Maibang bia tatbe ’mpuiki de lei. Zai ai chuna i video nangnui hangge, pi gai neime hangge teiliabe za ’mbei la de ze lau ze, ’ndaigum anui ram ’mpui ze rasaume ne power teibe bam ge, rasaume ne majority tew ze power teibe bam, zai anui gu constituency, zai anui gu area ge develop tew wang mei tew wang mak mei kacheube ze keduine leuse du nangnui haimena suage teilia gai ra hangge hereubi leuse du, aigene i ne video bang gai de lei. Aize chuna ai Taloram keu chang ra belia ge la da, zai pau ’mpuiki ze, keting ketim ne tew lube ’mpuiki da, mei mei lube chang, tingrui lube chang ge, mâ du tew wang gai dai mak rei da, mei ze kuituâ gai zang ne, ai Zeme area chang dibe ziegene, rasaume anui ze ngau ai lang mei, nune fund ne wangkeu mak mei, fund ne wangkeu mak lei ra, fund ne wangkeu katesangbe chi chi kane, anui Zeme area ge ze chuna riak changbe development wang makbe ziegene, zai aize tingrui gena ’mpuiki ze tedau lak kesangbe ’mpuiki kau de lei. Aigene tingtie hemei ze mei keu gu da, aize ’mpuiki kechuk, henet kechuk kenet bam ze, gari kedibe ramme du tingrui na, zai gari point ram du tedau lak kansuibe ’mpuiki kau de lei. Zai ’mpuiki ge gari kakreibe ziegene video ze pelane teilia kam lak gu de lei leuse du, ’mpuiki sia siabe chui ramme ze kedui keduine leuse du i teilia ra hangge tew gu lei. Bara kite tima. Haflong thang ma. Haflong, Haflong. Zai chuna anang ai ’mpuiki ngaube ze tingtie tingrip luge ne mei ne, mei nsiakam nibe ’mpuiki de lei. Ai ’mpuiki ze ngang kaksang gu da, tingrui ai ga gari dibe lei hang lak ziemmena ngkeu lu ne, passenger ramme ngkeu lu ne, driver runne aize gari ze tei, gari ze tei hang hang gu da. Zai tingtie alia ’mpuiki ngkangme alia bam gu da, leuse du mei ne mei nsiakam nibe ziegene alia pe peirei tew daibe ze gari du chuna ting a tat pa tat hereu sang lak gu de lei. Aize chuna petong gai hang chang la dai. Aipau mpuiki ze ngang kaksangbe mpuiki da. Gari diba hang lak hang lak lak da. Gear dibe ge kai lei mak na zai. Chuna ting ge lei ze gear dibe kai lei mak na gari ze hang lak lak da. Leuse du tingrui ai cheu da na gari hang dau lak lei si di ze. Passenger me ngkeu kam lu zai ne gari ze tat tei hang dai dai ku da. Zai ne tatkeu dai ze liambia pi pi dai zai ndu. Le du mpuiki ngang kaksang gu da. Zai ze mei da tingrui blu kene. Mei ne mpuiki ze tew nsia kam nibe ziegene. Mpuiki ze su ngang sang ra hangge chang di gu da. Tingtia liang kangme mpuiki ze bam gu da leuse du. Tingruibe gene gari mpuiki ze tew nsia kam ni ze. Lia pe peirei che tew ngang ai kak dai gu da chuna nang ngau bam ze. Zai haimena ze chitau gaibe video mpuiki bang, nangnui du teilia gai ra hangge i da anui ram mpuiki siabe mpuiki ze. Kagene gari kakreibe ziegene mpuiki ze bang dau lak leu gu de lei leuse du ngkangme keu de zai ne. Nangnui suage mâ salia gai ra hangge lamui re lei chipau ziegene haimena ze video ze pitut kai ra hangge kiam gaibe sam pei gai de lei. Chuna nang ai mpuiki ngau bam ze tingtie ge black topping kai hang gu da. Leuse du ai black topping kai hangbe ze kilometer 1 ria isap runne kai hang da. Zai ai chuna rasam ram keu chang rei, ai Taloram hela pa kai ge bambe mpuiki rei da. Tingtie kilometer 1 ria gum za acheu black topping kai hang da leuse du nai a. Pie dige nangnui lei ngau chi kala da, sia dai kam da. Zai pau black topping kai hangbe za anui sui tew gum tew mak gum ting ge kai hang di kau de lei. Leuse du kilometer 1 peirei. Kai nti langbe zai ndu kilometer 1 ria rin gu lei. Chuna nang ai mpuiki ngaube ze Rasaume kelo. Ze ze Tapa kelo tatbe mpui da, anui ziem kena ze Tapa ram ku da. Zai aigene Nchaikui, zai Guilong kelo, Taloram kelo, Vorenui kelo tatbe mpuiki da. Zai gene pikeu de zai ne. Aize Maibang tatbe mpuiki de lei, Rasaume kelo. Rasaume kelo aigene mpuiki i ze Maibang tatbe mpui da, nangnui le different ngau chi kala mpuiki pie dege. Chipau ziene, kautewbe ne, Dima Hasao District ge anui Zeme lungme hangge area kat, constituency kat, polling kat tew lu ze, daigum ze development kecham cham bam mei kacheube ze, keduine brief gene i salia gu lei. Aipau mpuiki tewbe lam ge, mai ke mai ge i contractor peu du nei wai da. Alia mpuiki, alia Rasaume kelo ne tew hang lu ze anui Zeme kelo katewbe ne tew hang ma lau acheube dege. Chi contractor peu ne churang da, aia project mata bam ze kecham kau lei ze kacheu de lei. Aige kautewbe ne project mata bam kechambe, constituency kat polling acham da leuse du area kat gene ndaigum ze development project cham pat lu mei i ning dau lak lei. Ning dau lakbe chi ning wang dege. Assam Dima Hasao District ge anui Zeme lungme hangge Rasaume kehung kanri tew di de lei kacheube ze ai mpuiki tewbe gene ngau pat ti de lei. Aipau mpuiki chuna nang ngau bam ze nungka Tapa ram kelo gene Maibang kechang tew rabe project kau de lei. Ndaigum ria rangkâng kecha rangkâng keu lu mei chi ma mai luke misongga ze North East State hangge kecha rangkâng gari mpuiki road project hangne langkeube crore ndai ki mei Assam hang lei ngau ku da. Chige kautewbe ne anui Zeme ram hangge kehung kanri tew lu ze mpuiki ze tew wang ai mak ze kagene Rasaume kelo gene tew tat ti lau dizai na leaderme peireige lamui de lei. Ai leaderme siabe ziegene cheu ra di de lei. Kautewbe ne lau di na, leader di na, leader hangkat chang di na, district ge leader hangkat chang di na, zai candidate hangkat tew ze sap ti na, publicme je pa kanggua ku lei kacheu anui haimena chi a lei. Kautewbe ne lau di na, publicme ne penui ze hung ze nchâ ze teichu gai ku lei, kagene penui ne publicme tâtew mak lei dizai na, publicme nggua nggua mak lei dizai na, zai publicme je penui ne hungchi lak lei dizai na, zai publicme hangge tâ yibe ramme tew wangchi lak lei dizai na, anui public civilianme dage power bam ze ndaigum ria lau di na, chige leader chang ze bamme ze penui je complain tew ze penui tâ bam gene lupat dau dibe power la lei kacheube anui haimena chi ra de lei. Taparam kelo da, chigene Taparam kelo ge ra hangge kilometer kechum medai ria bam rei. A gari mpuiki tew bau gu gari ramme da. Ai contractor peu hang lau, hang ma lau mei. Teu bai he, kai kachibe da. Puiki, aigene black topping de sau da. Lesu alia le tewkeu gu rei, chuna aige, ai rubbish giti ramme tei hang ai lamui. Black topping kai rabe hanggene. Ngka sa chu dai ze, Zeme ram ge kautewbe ne development wang ma lau dizai na, rasaume ne district ge power tei ze, penui ne penui susui tewbe ziegene, aize wangchang mak de lei kacheube anui haimena chi ra kau de lei. District ge power rasaume ne teibe ziegene ai wangchang la lei kacheube za, penui ze ze hung lu anui Zeme ze ze hung mak de lei kacheube chi ra kau de lei. Anui haimena nching ze lung a de lei. Anui a chuna rasaume ne district tei kanrabe ziegene penui ba kang a bam di ze, penui gu kebang tewbe ria chang di de lei. Penui ne tew lau laube, penui ne aige vote kai lau, aigumbe iu lei, iu lei kacheu da leuse du, anui chige pi lu ze kai bam bam de lei. Kagene anui hangge ndaikau ta tew wang lau. A sui tewchube ge mpuiki ze suai la leu da kelo gu mpuiki ze kagene chuna ria ai JCB hang dai mu rei. Rei. A sui tewchu dege kelo mpuiki ze gari mpuiki a su la leu da leuse du, a sui tew ze chuna i kaherang ria changbe du black topping kacheube ze mpuiki katera ne zuabe ketikbe mpuiki ze anui Zeme ram ge wang gai ma rei de lei. Mai lu ge wang gu mei mpuiki ze tewchu gu de lei ze seu da leuse du, peting wangchang gai dai dadege rasaume kelo gene tat dai di acheu ta de lei. Chize kautewbe ne lau di na, rasaume penui ze ze hung, anui Zeme ze ze hung mak bei lau de lei ze kacheu de lei ne kaning ba. Zai ai constituency kat, area kat gene project kechambe, tabam kechambe pa kak daibe du meaning dau lakbe kat de lei. Puki du, puning a sia zau. Pau ziegene anui haimena, Zeme ramme, kaningchingme ramme, leisi keteimi lume ramme, zai leader chang ze bam ramme, zai unit ge leader chang ze bam ramme, anui haimena mâ ning gai kam gai ra de lei. Zeme ram ge lungme leina mak lei dizai na anui a penui gu kebang tew tew ze chai ra bria chang gai gu de lei kacheube ze anui haimena chi ra de lei. Zai i video bangbe za aigene sau gai gu da. Haimena ne leuro tew ze kanggia ze pi gai beibe ziegene mesui de lei. Zai nangnui ai video pi gaibe ge nangnui lungwang changbe sam seu dau lei dizai na, zai nangnui ne mâ chi gai neibe la lei dizai na, comment box gene neu dau dui. Ai chirunne mak zai i samsakeube ge samaube la lei dizai du, nangnui comment box ge comment tew gai dau dui lei kacheube ze haimena ze chi tau gai de lei. Kenu rangbe ze mpuiki tatkeu tatkeu dezaine kelo bam daibe, rasaume kelo, Taparam kelo kacheube, Kambari kelo, Taparam mak ze, Taparam zai peireime la da, aize Kambari kelo de lei. Aigene ngka sida ngkeu dai ra gu da, Maibang tat rabe ze. Braha? Mekam chikha? Zai nangnui haimena ne Zeme mansa gu news chang mak ze bam leuse du, zai mansa chang mak ze bam leuse du video ze pitut kaime leine ze, misuibe ketuabe sam tei gai de lei. Aigene namai i samsabe za lui gai da, zai pechang kena du pi ze bam ra hangge haimena subscribe tew gai lu lau kacheube ze ne kiam gai de lei. Thank you.